tilbúinn. Búið að mála hann og allt. This is the butter. Það alveg rennur hann alveg svona. Jón. Báturinn sem ég byggði. Það hjálpaði Ásgeir stundum. Ég rétti honum glasi. Þetta alveg ógeðslega gaman. Ástæðan fyrir því mig langaði til að smíða hana bát var það að mig langaði til að fara aftur inn í æskuna. Ná í æskuna. Vegna þess að þegar ég var strákur í Skerjafirðinum þá var ég alltaf að smíða alls konar báta. Fleka, kajakka, ég smíðaði seglbáta og spýttbáta og alls konar. Þess vegna langaði mig til að fara og gera það sem ég gerði einu sinni. Þess vegna smíðaði ég hennar bát til þess að vera aftur það sá sem ég var einu sinni. Og það tókst. Það er ógeðslega gaman að sjósýta um bát sem maður er búinn að smíða sjálfur. Ég ætla að skíra hana bát. Með ísköldu vatni úr lagarfljótinu. Ég skíra hana bát Ási. Af því að Ási var gamall vinur okkar í Hagaskóla. Það var góður strákur, hann var fótboltastrákur, hann drakk gæða vodka, hann var töffari. En hann dó af því að hann fékk gigt og dó ungur. Og góður strákur, góður vinur. Þetta er góður vinur. Þess vegna heitir hann Ási. Ok? Sækið þið Hallastað? Hann er rosalega léttur á hinn. Já, hann er alveg svona framar frá Upp úr. Já, þegar þú ert einni í honum, sko. Já, því að ég hugsaði það þannig að þess vegna færði þóttuna þess aftur, sko. Er ekki að þetta róna? Æðislegt. Það ekki? Það þýtur hann áfram. Svo léttur. Svo léttur, já. Og rennur vel í vatninu. Sérðu er nokkuð inn í honum? Ha? Nokkuð að koma? Hvað? Nei. Það tekur ekki svona á sig. Það var léttur, sjáðu. Það var léttur, sjáðu. Nó kunna þetta. Ljó. Það er rosalega léttar á honum. En hann er ekki fastur í rásinu, sko. Hann beygir fljótlega, sko. Hann getur verið fastar ef það Hann er bæði léttur að framan og aftan og hann situr bara í, hann ristir bara í miðjunni. Já.
Ég veit þetta fallega báturinn.